nagpasyal, tarik nagtiing marisdan, amo pag nagpalailan kay plaza. Di mabiki, sumungat dagiti chismosa, manglap pag-aaking katawala. Busurkot na kalalo, nagsardeng na bibapit ko, isang na kaslalang maka-insulto. Siya tayang tinitapit ka, perjay na kayo ni Facebook na, kunamit lang, luawan di alamin na. Dahil kuyen na kunkunada, palang kantis, at chismosa, aling damay, CCTV di kalsada. Siya kayang tinitapit ka, perjay na pa'y di nagtuma, kunamit lang, nagalos di alamin na. Dahil kuyen na kunkunada, palang kantis, at chismosa, aling damay, CCTV di kalsada. Ayan, hello Sir Eugene Solera, Asuncion. Precious Nicole. Ani Yaraw. $25 for that song po. Thank you, Sis Kim. Kapanak nag-asyal, tarik nagtiim malisdan, ang mapagpagpalailan kay plaza. Di mabiti, sumungat dagiti chismosa, mangidang katawa ke pagkaakda. Busurkot na palalo, nagsardeng da bibakog ko, katawaga, kaslalang maka-insulto. Siya kayang pitita-pita, i-post na pa'y di Facebook na, kunamit lang, nagalos di alamin na. Dahil kuyen na kunkunada, palang kantis, at chismosa, aling damay, CCTV di kalsada. Siya kayang pitita-pita, perjay na pa'y di nagtuma, kunamit lang, luawan di alamin na. Dahil kuyen na kunkunada, palang kantis, at chismosa, aling damay, CCTV di kalsada. Aling damay, CCTV di kalsada. Aling damay, CCTV di kalsada. Ayan, kanta lang dali ako. Nagsagot ko kini Kim. Hello, Madam Florentina Takason. Thank you for watching, Madam. Valenta Jane Peredo. Ayan, Yes, smile na lang. thank you very much sa mga subscribers at viewers sa musika ni Agnes Song Yes. kagabi. Doon sa performance namin kagabi. Meron na tayong 5.3K. Ay, sana all. Siya ang nangunguna sa lahat ng mga pinost ko kahapon. Oh, pamerienda ka no, manager. Alright, may merienda tayo mamaya. Meron naman tayong $25. Ay. O, diba? Hello, Sir Bang Ramos. Yan, attention. Joyce, may kaganag pamerienda. Hello, Sir Romeo. Si Alvo. Yan. Aliti man yung Ma'am Giselle. Hanapan. Nangunguna talaga yung Chivas noong December 24. Kawitan man. Ayan. May paano matibay sa nga pagkatkatawaan. Nakita dito. Kawitan. Kawitan. Ato Sis Kim. Binggong dati sis. Itong bigat ko kumawang tao. Parang movie to, premiere night.
Dear. Alam mismo. Alam, isang buko. Yan, hello, Madam Joan Cruz, de la Cruz, sabi. Ayan, betul? Diyan mo. Kay kawitan ni Jonal, at nagbuteng. Nagpasit, yung nagpisa, ang pumugsik. Inaldaw, na pek-pek-pek-palen na. Kulay bibigat ka na yung ay paspasipin. Ano na? Kay kawitan ni Benji. Kanti kadakela jam. Nakitun ni Jonal, di makita na. Kunanakit ang bakla. Pagkakatalan ni Benji, ang maamalan ni Jonal. Dilpa-dilpatan ni Benji, bekay tapos akin di. Pagkakatalan ni Benji, ang maamalan ni Jonal. Dilpa-dilpatan ni Benji, bekay labos ng akin di. Kaya nagpumalangin ni Ola mismo. Ayan. Kay kawitan ni Jonal, at nagbuteng. Nagpasit, niyang nagpigsa, ang pumugsik. Ilal daw nga, peke-pekelen na. Diyan mo rin. Kulay tibig, bigat ka na yun na, ngay paspasipig. Kay kawitan ni Jonal, ke agitod. Kasla balayena, kante karakela. Nakitod ni, hindi makita na. Kunalapit, ang labakla at parata. Pagkakatalan ni Jonal, ang maamalan ni Jonal. Dilpa-dilpatan ni Jonal, dekay labos na kan. Sana all chismos, sana all chismosa, sana all chismosa, kay chismosa akan lupa. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, kay chismosa nakadua. Ayan. Ay, pagkatatawa lang din ako. Boss, may kakang kumanta. Maganda ka. Jam mo. Chismoso. Sana all. Chismosa. Sana all. Ano kanta? Ada yung mamukha niyo. Hell na ba? Ay, baka, di ko kanta. Tagayan pa para kay Ma'am Helen, di bagbaga ni Jonal.
Chismosa. Chismosa. Medyo daw. Chismosa. One picture perfect memories. Color. Wow. Ayun na si Fred. Ha? Pasagadam na ta. Nangatawag. Uy, pagdakam taggoy, di pasagad na lang. Pasagada. Very energetic man. Good morning po sa inyo lahat. Good evening. Para kanya. Good evening para sana all chismosa. Sana all. Chismosa. Mamamiya daw. Chismosa. Nanay Diyo na. Yan Diyo na muna. Yes. Ano na rin, Jai? You know ka no ate. Diyan mo. Picture perfect. Memories. Ada pa kanya, Rachel? Kanta. So, Ay, pas. Chip perfect, man. Ayan. Hello, Kuya Roberto Valencia. Thank you for watching. Sir James Longboy. Thank you for watching, Sir Jimmy Velasco. Thank you for Yeah. watching po. Ikantam jonar kat dear text me. Okay, karka. Ipaime ba lang dati request mo ate. Need you now. picture perfect. Para kinagnas na tan. Scattered all around the floor. Rabbits mo. Good morning. Yan, hello, Laya May Sagon. Ayan ka saan? Diyan mo ate. Picture perfect man. Scattered all around the floor. Na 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 let it go. Alaman kuya. Iyan naman. Play mo. Diyan mo. Diyan mo. Ano. And I wonder if I ever cross your mind. Ayan, good morning po, Sir James Longboy. Jake Garcia, thank you for watching. Sir James Salomboy, happy watching. Shantik man idol. Shantik daw. Nasapa. Ito ay may santik. Ada mapamitulut tatay, tiyan mo, yung naka-update yan DJ cellphone ko is 7 a.m. Pag agdanong kami yung paparami, yung pagituludan mi ako, bagada mo tayo nga alauna, ano nga iruwarda dyan na tayo, di ka din may kami dito, happy kami lang. Hello, Kuya Boy Gonzales, Rico Boy Gonzales. Yan, para sa lahat mga taga Santo Tomas yan, family namin. Sa lahat ng Mari mga kabaryo. Cortinay. Jack mo ang Yes. Puro peke, nagitipan ng tayo ng Agnes. Ang nag-chat mo yung mag-give. Nalipatan na. Nara shadow fish, ganun pa rin. Parehas mo lang. Ay, tuloy mo ulit. Hindi mo ko din nagtingin, boss. And I don't know How to do. Ay, yama. Sana all. Ano na, sana all kiss mo sa. Ay, favorite kasi nila gato eh. Kaya nga ni-request eh. Pero practice mo na. Ay, practice mi pa lang, madam. Mary Joy Panay. Jamingan mi pa lang tumbik, may gabi. Ay, Tandem. Thank you. Leia Sagon. it's a quarter after one. Ah, la, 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 And I need you now. Said I wouldn't call, but I will. And I need you now. And I don't know. I can't do without. I just need you now. Alright, tuloy. Punta tayo sa chorus. Join na talaga tayo. Bagim tayo ito. Go. Punta tayo sa chorus. Hello, Mylene. Go.
Ala, tumugma na yan. Kasi ano nga lang ko, nagtangiwa mo. I don't know how I can do it all. I just need you now. Oh, ganun lang. Ulit. Sa liit ka chismosa. Kuya, Ken. Ano rin? Hello, Daily. Muyo. You're so right now. Oh, yung song. Said one after one, and I need you now. I'm I lost control and I of need you now. And And I I don't know how I can do it all. I just need you now. Hello, Manang Agnes Nabadin. From Delano, California. Hi, man. Hello, Gibson, watching from Taiwan. Thank you for watching, Gibbs. Ayun sa dulo ng mga hanggan. Alright. Text me. Muyo din yung organized ko yan. Kanakan to ang bonus mo ni Gibbs. Paspasara din. Pero timog ma. Thank you. Nendat yung nga ron. Nagsursuri yun. Hindi yan. Tama, di ka naman akong dugtay nagpatitawa. Yura makadidepender. Titi ko na ako. Yan. Endless love man. Naputol itay. Sana all. Pa-shoutout po idol mga galing ng Madrid, Spain. Yan. From Evelyn Pablo. Mary Joy Banayat Udaundo. Ubando pa na. Thank you. Hello, Kuya. Maylin, ate. Melin Villarin. Good morning po. Kid Daw. Okay, next song, Kid Daw. Venus Dios, mga idols from Barcelona, Spain. Herstia Agresor Kuya, gusto Ocampo. mo naman, B? Okay. Muyo to. Gulgating kami kanong ba pa? Pagpagpagkal. Pananan. Demo. Ay, ito. Baba. Muyo din simbahan. Hello, welcome back, Ate Lovejoy. Hello, Marie Shallow Cabie from JC Jammers. Hello, Bessie Emanuel, Senor Agpalsa. Thank you for watching po. Joel Arellano. La Ate Helen Dahilig. Kumusta ate? Christy Me. And kanto niya shout out. I-shout out ni Uncle Taning from UK. Thank you, Uncle, and of course, Uncle Arnel Carbo. Thank you po. Ayan, tinagan dati organist namin kat ni Benji. Yes, ate, nagawa iti load me. Yan, damdamagan dati tinagan ni Benji. Beijing nga ron. Mga to. Taga-anak no ka? Hello, Jong Kalawagan. Hello, Bessie Nestor. Welcome back sa live namin. Ayan. Yan, 500 man sa request. Ano yata ba? Ito pala, dear text mate. Wait lang, kuya. Text mate. Para kay Ate Helen. Ano ba yan? Ate Lovejoy. Ay, Helen Navalca. Yes. Hey. Hello, sis Denise Aquino Bautista Viernes. Here. Ayan, ada ka na sumambay na kape, Benji. Sana all Wow. money kape. Sige Sana na. all money Oh. kape. Sana all Merry Christmas. Soldiers. Full jars ka no? Berbrand ko no. Anong yun isa? Let's kape. Great taste. Good taste. Muyo din. Happy watching. Pa-shout out po. Arias. Sarila. Galinato. Galinato. Wow.
Yan, sasabi mo ka na nag-request. Come on, guys. Yes, sasabi ko din ate Helen Balta. Dear text me, Hello, Shirley Gregorio. nalipatan na kadiri. Pwede sa Jenny. Nanuwatan sa bali, ngayon ka kaliblib-ib. Message ko din ida masumbata, tadata abay mo nga kacachat mo. I'll be watching Daryl Ross. Kristen. Pati allowance ko, kita hirapan ka. Talo awan mo ko, Okay, Kaisa. kahit pasaan ka. Sorry, textmate, ang moment nga ag-fly na. Aha. Ket ako na'y di pagkasabula. Ay! Saan abale, ken kata, Asa. singer ka. singer ka. May raman akmet, dagita kakong mo. Big mo. Text mo kaniya, magpalag ang tuwing na. Tawag ko ken ka, rik na tiyagaya. Iliw ka di ka ipapanana. Weno ayat ka di ba magana. Thank you, Brother Joy. Sana mag-business lang, Joy. Hello, Ate Elsa. Sana natin sa Ena, Ella Badulo Omes. Abigail, Valencia Guzman. Aloha Mia. Layani sila. Hello, Ate yan, Layani. magpapatubig yan, magpapatubig yan. Text mo kaniya, mabalag ang tuwing na. Tawag ko kita, rin na tinagaya. Iliw ka di ka ipapananda. Weno ayat ka di ba magana. Text mo kaniya, mapalag ang tuwing na. Tawag ko kita, rin na biyagaya. Iliw ka di ka ipapalanda. Weno ayat ka di ba magana. Iliw ka di ka ipapalanda. Weno ayat ka di ba magana. Weno ayat di salpo. Anak, baitanta. Yan, yan ang sulat ng isang sagot ni Ate Helen Navalta. Ayan, sino din nag-request ni ko? Endless Love? Ah, boss. Quality data. Endless love. Sino yun? Endless love ka. Endless love. Endless love na. Ayan, Sir Leonard Calaustro from California. Thank you for watching, sir. So, isa nag-request. Ano? Hello, Kuya Mario Yotires.
our mga story dyan. Nakakatawa. Ano yun? Ten. Oh, bid na ka nung kami. Resolution ka. Hello! Ating Lloyd Alunday, Ate Jessica Estoque Gabriel, Puro katawa na naman buhay na gusto Mac and Aiza. Thank you for watching. DJ Mitch Kibin, hello sir. Thank you for watching DJ. Uy, may nag-bid sa atin, oh. Ano? Mary Joy Ubando, thank you $500. Joke, 500 pesos. Yes, ni Ate Pangalo, ni Ate Helen Navalta. Ah, si my Ate God, Helen yes. ba to? Yes. Oh, di ba? Meron na tayong pang-merienda. Thank you so much, Thank you Ate. very much. Napang sigarilyo. Oh, di ba? Sabi ko na nga ba eh, may mga mababait. Nobody but you. Nobody but you. Alright. Malapit lang pala sa amin, San Juan. Okay, magkano? Apo. Kailan? Amen. Ang dami nag-chat sa akin sa YouTube channel. And thank you very much sa mga subscriber natin sa YouTube channel ni Jonar Gregorio. Ang dami-dami, grabe. From entire Region 2, Region 3, and Region 4. Makakarating din daw tayo sa Visayas. Pero hindi ko naman alam mag-Visayas, kaya hindi pwede pumasok. Awang magang ka YouTube mo. Shakat International. Ha, natin yung papa-schedule na pa ng tayo. Ayan, thank you so much. Thank you so much po. Yan. Depende. Hello, Hiway Tabian Langgaman. Ay, ano yung sumarno? Tsaka mo. Ano pa? Tata, dito makita. Nobody but you, Sabi mo na, beautiful in white. Okay, pabigyan natin to. Beautiful in white. Yes! Meron pa kanina, tubig ang request ko. Nobody, tupig. Bibigyan natin. Laylay, silaw. Yan, di pagbibikaan Sabi naman ni, solicit kayo, ayan, tinag-request, i-text with code pang Jollibee yung kunana. Yes, Wow, na. nice data. Okay, thank you very much. Di ba? O, di ba? Meron na tayong tubig, meron pa tayong pang Jollibee. Yes. Meron pa tayong $25 from Watching King from King. California, kung nakakablawak man, Jai Caballo. Jay Caballo, guys. Jay Caballo, thank you. Kamulan ano tayo. Thank you very much, sir. And good morning, guys. Ito, ang hirap magbakrit, ah. Hello, Ate Mariners. Kabuyano. Ay, nadidig ba? Ano yun? Beautiful in white. Could you please sing I? Ano yung I mo? Hello, Auntie Grace Kabuyano niya dyan. Kanya nga ay, Auntie. Nice tandem. Kasano timang lipat. Wow. Sigurado ko to. Magbibid dito from Canada. Ma'am Daryl Rose Paiste Lopez. Yan. Sunod natin kasano timang lipat. Nag-request man, kiss me goodbye. So, kiss me goodbye. Oh, i-search mo. And I try not to Shantik. cry. Makanta bes. Dati abay ko ti Shantik. Even I miss something. Ano yung request natin? Beautiful in white. Beautiful and white. Happy watching, Joy. LJ guys, Constantino from Curimao. Thank you for watching. Bonnie Barawidan. Thank you po from Hawaii. Thank you for watching po. Ayan, laglagin ng awan nagkurangak tayo. I look to you by Whitney Houston down. Ama. My goodness. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one that my life had found. It's missing piece. So as long as I live to love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from the very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight.
love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live to love you, we'll have it all in. You look so beautiful in white, and from the very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight. Hello, Shen's Shen. Backyard Sounds. So as long as I live to love you, we'll have it all in. You look so beautiful in white, and from my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yan ang beautiful in white. Hello, Ate Mary Paz Talayuan. Thank you for watching Ate Rohan Maging Seguritan. Yan, shout out po kay Ate Mirna Morales. And of course, Ate Aria. And Ate, ano na rin yun? Hello, Madam Delia Rosario. Kahit di kami makalabas ng bahay, basta napapanood ko kayo, mga idol, ng God bless, panala ni Ma'am Delia Rosario. Dr. Dennis Yes. Corsino Ramirez of the watching sir, and kami kita, Aladen family, Barangay South City. Naumpi arawel di simang bay kaniya. Oy, Gerald Castulo of the watching. Si tatay na daw namin yalayo, dito'y ganda. Naunday niya panawin nga nagsangsangita. Nalindukin sa di sinagabag. Ulitin ka magiging na version. Dajinken empalay di sinagabag. Bayat kawan mo awan ser-ser miday tuwibiran. Binubos ko oras sa nalinong itiara. Barbareng kuna lusikatay malipatan ngem mausawa na. Davis by the Marismet. Siya kumalintay. Oh, bata ka na, Bex. Natas ang diyak ko, dinten mo akalat ama. Tagas ko empayet, nauray no, pagkataya. Ay, kasimit. Di mo pinanunod, di na irot nga'y narakot ka. Isukat natin sa balik. Ketchup pain kainot si another version. Chivas. Chivas pala. Amiya daw, Joanna Garcia, bulog kaya. Okay. Kasi may ata na request mo.
Malagip ko pa'y bakit di damo ka nga masirpa. Imperen mo't mata, baro kong mo't minagmata. Ikamet tinitaya, nagsao ka, ket kunang kaniya, ay manong pusunada ka. Salamat. Kurang nga lang niya, kurang. Saan nalapayag, pinasyar ka jay balayo. Di tangan pun mo, ayak nila kurbagan. Gabuti anos mo, inkangarot, sinumbakan, napankameten, gimata. Ginebra ngayon ka nagsangwan. Ayang harap sa dati na ginunta, Ginebra. Napulutan na nalampaga amansanas. Ngimiding matulog ka, pinakanapay itipasas, hindi makarin ka. Di kamet din makainda. Alright. Hindi ka ngarot bakit nagbunga di ayan-ayat ka. Sa pulong na ubig, mangipateknik kadata. Ngilong malagit ko, di damo ka akaita, kasla kaya't ko nga ulitin. Mabalinduse, pa'y kata. Ariyan ang nagsa, ginunta, Ginebra. Napulutan na, nalapada, amansanas. Oh, dahil di kalagyan, kaya di matulog ta, pinaganak, kinaimas ngil, hindi makariin ka. Mga ramit ta, ay timay sa salkit nga dispusa. Ngil hindi makariin ka, di kamitin makain na, nyara sa asmo may samantaya. Jadi tapay. Ayan. Hello, Kuya Eli Pagdilaw. Oy, happy birthday para Eli! Ay, happy birthday, Kuya. Ayan. Kahapon yan, kahapon ang birthday niya. Ay, kahapon. Hello, Madam Amy Cadelina. Thank you for watching, Madam. And Dan Garcia from La Union. Thank you for watching. Lagi pa yung amang nagkurama. Huh? Lagi pa yung beshi. Yes, kanta mo natin i-request yung Sal 8. Sal 8. So, kung natin may isang request.
maaklong palakapukaw ko kakaisto ng hayat ko Diyan man ninamnama na ang babae ka kaya kaawan ko narukog man kaya dayta na kaya mo ang aking puso Yan, Michael Rilin. di mo labi nanunod kay sakripisyo ligat ko pintuo Tupag ka nagsaka di ba nagsagabang awan mabalik ko Nulang na maem adin akong nasa pulan siya kung ay sugatan Hinaragsak ka di kastigong na halutusan kang laro Hinudong tempo Hanggang magbabawi ka Ang makawan ko dyan may pananganga Walang na maem Alin akong nasa pulang Siya kung may lipatan Lagi-lagi pet ating nakurangan Biglang basura Nag-iayat Ngain pa rin na Katawang umarta Yatiin sumat mo Nasa egarin ko Pusong di sinugatan Apkesten panaas Hinang-inang Teka ang nalililaw Ayan, hello, Fatima Ira Gapi, Kabanatan. Lavina Del Shera, thank you for watching, madam. Mark Pugan, thank you for watching. Naragsak ka Di kastinong na Palupusan kang laro Hinurong tempo Hanggang magbabawi ka Ang makawan ko dyan may panangama Nulang na maem Alin akong nasa punan Siya kung ay lipatan Lagi-lagi din ating nakurangan Biglang basura Bitawang umarta Yung tiging sumato Nasa egalit ko Pusok di sinugatan Apkesten panaas Hinang-inang Teka ang nalililaw Apkesten panaas Hinang-inang Teka ang nalililaw Yan, happy watching, Uncle Eduardo, Uncle Willie. Yan, happy birthday, Uncle Wally. Thank you for watching. Ah? Ano yung question ni Bunis? Barawidan.
Sir Bonnie, Hello, Sir Bonnie Barawidan. Ano daw po yung plus 10 mo? Oh, may request, knife. Oh, sige, sige. Night, night. Night, parang Ada to yun. may na-dance. Oh, may na-dance. Hello, Shebe Lagorza Ramirez. Sinong kanta ko yan? Siya. Tulad na sabi niyo, tulad tayo. Ma'am Galia Rosario, beautiful and glowing ang aura mo, ating Agnes. Oh, kita Matt, ni Best Dati lang silaw dito yung studio. Urayat kay Santi. Katag. Paring bas mo pa yung todo, todo. Pwede nung kag todo, Bes. Okay, pasal. You touch my life. Ano yan? With a softness in the night. Sobra kayo. Moms was your command. Ay, oo nga pala. Si Hanilet. Until you're out. Thank you. Tell myself I'm free. PM ko lang to. Thank you very Hello, much. Sir JP ka. Got the chance of leaving just for me. Sir Albert Argalo. The need to hurry home. Now that you're gone, night gets like a night. How will I ever leave? I'm so deeply wanted. Night gets like a night. You gotta wait a heart all my life when I pretend for the smile to pull my dearest friend. I wonder if they know it's just a song. Siya! Siya! Ayan, hello, Tito Puti. Another request a song. Wow. Ayan, thank you po, Tito. Sino yung nag-request kanina? Si ano? I can tell by your eyes that you probably be crying forever. May isang follower ko dyan, YouTube. Thank you so 500. Anilet The Punara. stars in the sky don't mean nothing to you. Tell me that. Hello, Gemaline Zaki. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone, will the shadow hide the color of my heart? Blue for the tears, black for the night. There's the stars in the sky. Don't make no
de Visa, Balgonado, Bronte. Ayan, request ni Jan, mosquito or rings. Okay, successful ang natin sa aking request. Battery low. Yes, battery low. Thank you so much, Jen. Hello, Tito Kote. Thank you for the blessing. Jakay na Erwan. And happy watching Guppy Gallops in Christine May. Hello to Spring for Patrick Rosario. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Oh, paulit daw, ulit. Mali. Yeah. Di ko mga kuha na. Di chorus lang. Ah, sige. Kahit ano lang. Take two. Yan, sabi ko nga pala tayo may isang request ni Sir Ma'am. Al Bayudan. I can't believe it. Hello, Ate Kay Aquino. Eden J.D. Kent, Tolentino, Paulo Alcontin. And of course, Maricor Polido Ustari. Thank you for watching. I can't be with you tonight. Okay. Yes, dito ko tayo later. Yan, fast padding bowling. Siya. Yan, pakikuman ka ni... Nasa na tayo. Best Darrell Ross Paisten. Nadatingin mo ito ng asawa. Thank you very much. Born for you. Hello, Miss West Coast Man. Lipatin kang tikunak niya saan aray rawamak ayat aray sansanayang ayat akinali kaguman naipay mo uno pagkaragsakan urayawan ka malaglagit ka Dagit nila daw minna makikita Dagit ninaruay na inanaw ka Kumraluluwa kung galapalunod ka Ang narayo ay ayatin ka
ipatpateke puno nga dungdungan ka uray paino imadayo ka imano ka adinang pakada maguras man daytoy di ako ang may sa kato'y puso Baby kay Aquino Uray awan kang malagagip ka Nagitila daw minat makikita Nagitila raway nga inangaw ka Kung maruluwa kung nakapanunod ka Pag narayo may ayatin ka Ipatpateke puno nga dungdungan ka Uray paino imadayo ka Dimano ka at inagpagkada Maguras man daytoy ako Ang may sa kato'y puso Nelson Adel Aligado, Jessica Salmasa, Cargo Tabuyo, Coloma, Jakarma, Romuel, Iwache, Oras Subit, Tanagos. 8 o'clock. Pa-request man yung hindi, okay, no problem. Mark and Aisa, Iwache. Ang nalayo may ayatin ka Ipagpateke puno nga dungdungan ka Uray payo imadayo ka Imaraw ka na di nagpagana Magulas man daytoy di ako Ang may sa kato'y puso Magulas man daytoy di ako Ang may sa kato'y puso Thank you. Ano ito nag-request? I'm Daryl. Este. Labas. Pwede ba ka? Gaya. Alright, cut. Loving Arms. Awang gayang itatlirin mo. Yan, paik mo na tuman sa request. Loving Arms. Siya. Awang gayang umalag ito. Awang gayang If you could see me now, I cannot see you. Yan, paik mo. Sino request? Mom Peralta Terry. Kamu ba yan? Peralta Terry. Yan. Arms again. Santik ka no? Dalpasta. Kinaay mo pa yan, lip ko. Muyo-muyotan na ako. Thank you kada nag-request. Cecilia de Gubio Nagaraan. Kasi ni Daramel, thank you. Mari Carpoli the Star. Shantik. Dinag na. Shirley sa Dumia Nagalinato. Wow, one of my favorite.
Kunaan ni Sir Mins Pablo. Carl Aquino. One more request. How can I tell her? Ba? Na? How can I tell her? Ano ni Barawin? Hangin sa day kinadatay. Nay na. Oy, Ariston. Bro, Ariston Abraham, thank you for watching. Tan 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 tan. Pangag mo ano na. Hey, Jay. Ade? May alak. Balbal yan. Masara naman din yun. Yan, pas pasara ko. Hindi ko man din yung anong araw. Nembang lagi siyang ay sayang ko. Harikin ako siyempre, siyempre bagay binadari, binadari di atin mo. Ay sayang ko, kaya pala na tirik ko, sipat sa kiranan mo, kung hindi man dinaktan mo. Sayang ko, halika na masyante, siyempre bagay binadari, binadari di atin mo. Ay sayang ko, halika na matirik ko,
todo. Eh, malpas na datan, kustos taong. Todo. Alay, Teo. 10:21? Alas 11, Teo. No problem. Wow, Jo. Ayan, hello Ryan Bentaclay. Últimamente no tienes tiempo, estás pasando, no te das cuenta, dejo todo, olvido, así es mi corazón, desesperos o momentos, todo, tus lindos orejas, todo, el pelo del cuerpo, todo, cuando tu blanco se eriza, todo, desesperos, momentos, todo, tus lindos orejas, todo, el pelo del cuerpo, todo, cuando tu blanco se eriza, todo, yo llevo todo, olvido, así es mi corazón. Ayan, pues. Society of Movers. Sa'yo minakakala, nalimot na kita. Ngayong ako ay laging tapat sa'yo sinta. Buhat ang mawala ka, ako ay nagdurusa. At sa tampo, sana'y malaman mo, mahal pa rin kita. Pinalap ka sa dessert, may hazard restaurant. Meron nagpapasabi, ika'y nasa Japan. Ako'y nangungulila ng aming labuan. Dahil mahal kita, araw-araw sa'yo magtitiis ako. Ang dilig at inakampo sa isang-isang bakser mo na tinatago-tago ko pa ay katabi sa pagtulog ko. At medyo madalangin na sana'y magawain ko sanang sikitin bakser mong itin na alay mo sa akin. Matigil
na sana'y maluwag. Huwag sanang sakitin, bakit mong itin na alay mo sa'kin. Huwag sanang sakitin, bakit mong itin na alay mo sa'kin. And these were our last 3 songs. Ayan, thank you so much for all the viewers of our YouTube. Sanang sungkitin. Sinong damay? Boxer mong itim. Ay, yata nga YouTube. Nagtartaramitim. Ayan, the Mega Movers. And John R. Gregorio. Ayan, thank you so much. And of course, thank you for subscribing my YouTube channel, Musika ni Agnes Sadumiano. Ayan, isagot ko natin ang kanta ni Tita Pat and Tito Carlos, and of course to Jen Orines. And of course, talaga members, iti Lucky 7 Hawaii, Ate Gina Tolentino, Larry Tolentino, Larry Tabios, Ate Florita, Uncle Ben Sacro, Loretta Tabios, and lovely King Charles. Thank you so much. Ayan. For yung tinapatin Tito Carlos, You made me live again. ayan. Para may kini Tito Kute. Ayan, stay positive lang tayo dito. Medyo ate. Memories. Happy, happy. Memories para kini Kim Alonday. And of course, Biel Palmero. Ayan. Again, happy birthday kada tayo anak or apo ni Tito Pat, ay Tito Carlos and Tita Pat Pukan of Lucky 7 Hawaii. Happy birthday. And of course, kay Uncle Guali, happy birthday also, Uncle. And Uncle Ellie Pagdilaw. Hello, Sir Dimple Garcia. Thank you, Sir. Yan, para kay Kim, Alunday, David Kim. Hello, Rose Ann. Ali Ordonez. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams came back, all the memories of everything we've been through. Those to the ones still there. Those to the ones that we lost in the way. 'Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. That a time that I remember, when I didn't know pain, when I believe in forever, and everything will stay the same. Now my heart feels like December, when somebody say me, 'cause I can reach out and call you, but I know I will one day. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Everything's gonna be alright. Go on, let's dance and say, here's to the ones
of everything we've been through. Those are the ones here today. Those are the ones that we lost in the way. 'Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. Memories bring back you. There are times that I remember when I never felt so lost. When I felt all the ages was so powerful to stop. Now my heart feel like an ember when it's lighting up the dark. I carry all the dust just for you, but you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Every gonna be alright. Go on, I say dance and sing. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Those to the ones here today. Those to the ones that we lost in the way. 'Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. Memories bring back you. Memories bring back you. Ayan, shoutout naman ni Angie Rakban. At madama ang tibuyan na iti live tayo iti YouTube. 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 Oh, sorry. Ana, best. Udi. Wonderful tonight. Yan, sabi ko dati maudi nga kanta. Request pala ni Ma'am Delia Rosauro. Thank you pala ito nagbuhay ito live nita. At naman live nito bigatan ako. Very special! Dahil live nito tomorrow! Ayan, this is our last song. Kasi dapat ko ka lang